Мэҥэ Хаҥаласка Михаил Сотников аатынан Күөх Харах ипподромҥа сааскы маҥнайгы ат сүүрдүүтэ ыытылынна. Республикатааҕы аһаҕас күрэхтэһиигэ сэттэ хамаанда кэлэн, сэттэ уонтан тахса ат илин-кэлин түһүстэ. Унньуктаах уһун кыһын кэнниттэн ат сүүрдүүтүгэр сааскы бастакы старды Мэҥэ Хаҥалас улууһун ат спордун федерацията, улуус салалтата уонна Хара нэһилиэгин дьаһалтата саҕалаатылар. Саха дьоно-сэргэтэ олуһун кэтэһэр тэрээһинигэр республикатааҕы аһаҕас күрэххэ уопсайа 12 дистанцияҕа сэттэ хамаандаттан 70 тахса ат илин-кэлин түһүстэ. Тренербит үлэлэрэ, кыһыҥҥы үлэлэрэ дьэ бу маттаһа инде биһиэхэ биллиэхтээх. Мэйэ Хаҥалас норуота ат сүүрүн наһаа хөпкүнэн бэккэтин биһи бары сөбүлүүбүт. Хаама элбэх бэлэ сыһыа муоҕа Мэйэ Хаҥаластар буолуо. Үгүс дьон ыраас хааннаах сылгылар сүүрүүлэрин долгуйа күүтэр. Бу күн ыраас хааннаах аттарга икки сүүрдүү уонна сиэнчэр боруода сылгыларга үс сүүрдүү буолла. Ааскы сүүрүү хаһан баҕарар туох сюрпризтээх буолааччы. Ким кыайара, онон то манна хаһаайыттар эмиэ үчүгэйдик күүскэ бэлэмнэммиттэр, Уус Алданнар эмиэ үчүгэй хамаандалаахтар, аттардаахтар уонна Хаҥаластан кэлэ сылдьаллар. Сезону арыйар күрэххэ бары бэлэмнэнэн кэлэн кыстаабыт сылгылар туруктарын тургутан көрөллөр. Хаҥа кэлбит Фуртелло диэн акка ыдьыхын баран. Кини хайда билин бу хылааста практически тахылан араастаға дьону быйылгы турун хайдах хайдах туруктаах кыһыл туораабыты көрүөхпүн. Утарылаһааччыларбын уонна туттарбын бартын көрө үөрэтэ сылдьабыт. Этэргэ тулааччыларгын убастааҥҥын туохтааҥҥын үөрэтэ сырыттаххына эрэ хатана. Тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн биирдиилээн бастыыр иһин күрэх кыайыылаахтара анал бириистэринэн бэлиэтэннилэр. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.